Patsir hljóðs. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég geri hér grein fyrir bókun minni vegna þess mál sem var fyrst til umræðu á fundinum. Hún er svo hljóðandi. Íslendingar hafa farsæla reynsla því að taka á móti flóttamönnum og rétt er að halda því áfram eftir því sem efni og aðstæða leyfa. Sjálfsagt er að vera í góðu samstarfi ríkisvaldið við móttöku slíkra flóttamanna hér eftir sem hingað til. Hins vegar skal vara við því að borgarstjórn skuli að óathuguðu máli hvetja til fjöldaflutninga af flóttamönnum til Reykjavíkur umfram þann fjölda sem nú þegar hefur verið ákveðinn og án þess að ljóst sé með hvaða hætti það verið gert. Áður en slík hvatning er samþykkt hefði verið eðlilegt að byrja verkefni á réttum enda og kanna raunverulegt svigrúm og getur borgar og ríkis til að taka við stórauknum fjölda flóttamanna í borginni. Til dæmis þarf að athuga hvernig skólar borgarinnar, velferðarþjónustu og sjúkrahús eru í stakk búin til að auka umsvif sín í samræmi við slíkan fjölda. Þekkt er að nú þegar eru langir biðlistar eftir margvíslegri opinberri þjónustu í Reykjavík. Einnig þarf að meta hvernig húsnæðismarkaðurinn í borginni er í stakk búin til að taka á móti slíku fjölda. Ekkert liggur fyrir kostnað við slíkan fjöldaflutning né kostnaðarskiptingu ríkis og borgar. Sá fjöldi sýrlenskra flóttamanna sem komið hefur til Evrópu er aðeins lítill hluti vandans eða 2% af þeim 10 milljónum sem talið er að hafi flúið heimili sín vegna borgara styrjaldarnar í Sýrlandi. Bent hefur á að það sé mun líklegra til árangurs að Vesturlönd aukist hjálparstarf sitt sem næst átakasvæðinu og leggi þannig áherslu á að hjálpa sem flestum. Það er þeim milljónum sem búa við erfiðar aðstæður í flóttamannabúðum í Tyrklandi, Jórdaníu, Líbanon og Sýrlandi sjálfu. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið við að gera grein fyrir bókun og eftir að gera og borgarfulltrúar meiri hlutans áskilja sér rétt til gagnbókunar. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson er eitthvað að myndast við að koma hér og lesa upp bókun. Eru fleiri tilbúnir með bókanir? Já, borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir kemur hér og les upp bókun. Forseti borgarfulltrúi heitir undir hérna 6 mánaða uppgjörinu. Bókun er svohljóðandi. Uppgjör fyrir rekstu fyrstu 6 mánaða ársins sína að teki borgarna dug ekki fyrir útgjöldum þrátt fyrir að útsvara sig í botni. Mikið tap er A-hluta eða sem nemur 3 milljörðum og rekstrarniðurstaða A- og B-hluta er 86% undir áætlun. Afkoma samstæðunar er 3.420.000 verri í árin og sama tíma í fyrra. Engin rekstrarhagræðing hefur farið fram í forgangsröðun fjármuna. Borgin er að ganga á eigið fé og uppgreiðslutími skulda er orðinn 34 ár. Veltu fé frá rekstri 1,4% þarf að vera lágmark 9% að mati fjármálaskrifstofu samkvæmt síðasta ársreikningi. Það þarf að lækka rekstrarkostnað að minnsta kosti 10%, sala byggingarrétti gengur ekki eftir, það þarf að hafa til sölu lóðir sem fólk hefur áhuga á að kaupa. Það er staðreynd að borgin illa rekin að meiri hlutin hefur enn ekki komið neina tillögur að hagræðingu og áætlunir ganga ekki upp. Bendi fjármálaskrifta á það í skýrslu sinni að þessi slæma niðurstaða kalla viðbrögð fjármálastjórnum borgarinnar á það ber að hlusta. Það þarf að taka strax á rekstrarvanda borgarinnar og gera raunhæfar áætlanir. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið að gera grein fyrir bókun. Eru fleiri bókanir á leiðinni hér? Já, borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson gerir nú grein fyrir bókun. Borgarfulltrúar eru beðnir að senda skrifstofustjóra bókanir rafrænt. Já. Forseti og borgarstjórn, ég geri grein fyrir bókun fjórðalið. Tillagan sem hér liggur fyrir er samhljóða tillögu sem var afgreidd í borgarráði á fundi þess þann 18. júní síðastliðinn. Lögð var fram og samþykkt sú breytingartillaga að ársfjórðungslegir listar yfir allar samþykktar ferðaheimildir yrðu lagðir fram á fundum fagráða og borgarráðs. Borgarfulltrúar Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata telja rétt að láta reyna á það verklag áður en farið er í frekari breytingar á því umfangi þess flækjustig og kostnaður við það aukið. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson hefur lokið við að gera grein fyrir bókun. Borgarfulltrúi Júlíus Eyfell Ingvason gerir þá grein fyrir bókun. Hún er við hvenær var
áslutu uppgjöri var fyrsta mál dagskrá. Áslutu uppgjöri þriðja mál dagskrá. Þriðja mál dagskrá. Það svona uppgjör fyrir rekstur fyrstu sex mánuði ársins 2015 sýnir að áfram með mikið tap á aðhluta Reykjavíkurborgar eða sem nemur rúmum 3 milljörðum króna sem næstum tvöfalt meira tap en reiknað með í fjárhagsáætlun. Staðan því orðin mjög alvarleg sem því miður í samræmi við viðvaranir borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins á undanförnum árum. Fjármálaskrifstofa Reykjavíkurborgar segir í skýrslu sinni að þessi slæma niðurstaða kalli á viðbrögð í fjármálastjórn Reykjavíkurborgar. Mikill þungi í þeim orðum fjármálaskrifstofunnar og undirstrika þörf þess að markviss vinna verði sett strax af stað við að taka á rekstrar vanda Reykjavíkurborgar. Við afgreiðslu ársreiknings ársins 2014 lögður borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins til að slík vinna væri strax af stað. Ég sendi þetta augnablik. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið við að gera grein fyrir bókun. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson er beðinn að senda bókun á skrifstofustjóra. Eru fleiri bókanir á leiðinni? Hér möguleg gagnbókun á leiðinni frá borgarfulltrúa meirihlutans vegna flóttamanna tillögunnar. Já, það hefur verið óskað eftir að gera hlé á fundi. Það mjög kærkomið. Við gerum örstutt hlé.
Fundi er framhaldið og hér á eftir að lesa upp eina bókun og það kemur í hlut borgarfulltrúa Björns Blöndal. Forseti, borgarfulltrúar, lesi hér upp bókun vegna fyrsta máls hér á dagskrá. Hún hljóðar svo, borgarfulltrúa Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Framsóknar og flugvallavinna, Vinstri grænna Pírata og borgarfulltrúarnir Júlíus Víðingarson, Hildur Sverrisdóttir og Herdís Þorvaldsdóttir fagna samþykkt þessara tillögu og því að Reykjavíkurborg leggi þannig sitt á mörkum til að bregðast við þeirri neyð sem steðjar að flóttafólki heiminum. Borgarfulltrúi Björn Blöndal hefur lokið við að gera grein fyrir bókun og þá er umræðum lokið. Gerð hefur verið grein fyrir öllum bókunum á þessum fundi og er honum slitið. Klukkan 20:30.